Chokihola Police Station keparlo Panjan Ram Lekthe arong amekar Soten Ingti achor Sukhila Ronghangpi inut asarpimar asomar banghini kedamtang Paipai niphai 26 arni hem pen avedet. Lasonthotsi rong isivet inut Paber Teron lapen Basapi Ronghangpi atum asopo Johnson Teron, piso Enmirak chiklo jon 6 vetlang achor kachiritang abang ta ahem along pen arnisivetsi averapdet ajok ahem asor adon arap lapen rong isi atum manghuprong. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Panjan Ram Lekthe arong amekar Soten Ingti achor sangpi Sukhila Ronghangpi Bogijan Assam Gramin Vikas Bank along sai keklemdunbom abang Paipai niphai 26 arni bank along arnivang asonsi sai keklemji aphan kedam pen hem chedam thuthedet ajok achor asomar adon arap atum manghuprongsi donanglo. Asomar atum apei aphan kachingtung amekkri meklang pensi kedonanglo. Achor Soten Ingti abang ta hemle kedo kali, Bangalore sai kachongdat alongsi kedo. Laso aphisi Sukhila Ronghangpi abang hem pen avedetlo. Labangso alam karjulong pen achor Soten Ingti abang ta Bangalore pen hem an vanglo. Bonta apiso Sukhila Ronghangpi aphan nangchethek longledetsi aning ke-oi aning keduk lapen katherak ang-ang chetong nangkoklo. Lasi badule theklong seta alangliphan nep ingnangtha pusi achor Soten Ingti pen lamthe nangpachinidun. Neli hem asor tarik 26 arni pen hem pen theklongledet. Non pu anta thangta khobor longledet lasi nanglitum athengno kethanji aphansi nangphalo. Neli men lake Soten Ingti, neli chor amen non theklongledet abangke Sukhila Ronghangpi. Arong lake neli arloso van lake Balipathar Ronghang arong pen. Neli hupu amen lake Manik Ronghang, anke neli nipi abangke Kache Teronpi. Ilong lapuson thang ave ma? Oh, phone ke halaso arni pen tarik 26 arni kangsam pen phone call piklo sitame non pu anta phone abangke switch off. Non pu anta chingki longle da, thang khobor ta longle. Lapu ihin anat Johnson Teron arta ningkan 30, apo amen Bipar Teron, Panjan Ram Lekthe arong, Chinthong asar asopo ta Paipai niphai 26 arni pen hem along pen avedet ajok asarpi asarbura atum asopo inutvet ajok kachingtung cho thekthe jun thekthe anpinlo. Rong isivet angbong sarmar lapen sarpimar arnisivetsi hem along pen kavedet ajok haladak arong arat atum ke latumsi kadrapjuilo pusi hontheponlo. Lasi theklong abang aling ta hamphang asong kedo-an lapen Kerala, Chennai, Hyderabad, Karnataka, Bangalore lasonsi alongri kaprek le dam seta hadak kedo a-Karbi atum jongsi theklong pulote Langding Dera nep chekra puthot ahem asangho atum aphan nangpachinitha pusi donni ahemtun atum pen pherangke atum athengno along kachiningri alamthe nangchepaklangdun. Po aphan ina ho pen seta nanglitum nangvanpi iknoi pulo. Neli ke lahenlo sopinso lo, lahenlo arloso lo. Ne cho thekthe jun thekthe lo na ho pen seta nangvanpi noi nangripi noi pan mele je. Hamphang asong do-an seta, rong asar, rup asar seta nahok pen seta nangripi noi, nangvanpi noi. Lan mele nangchiningri dunlo neli ke. Thangta ningje ta ningje thekthe lo puan mele je thangta. Tangte hala nangli munpi amen thanponji ma, nangli hem sopinso inutvet ta achor do-etlo pulo nangli munpi amen. Ini ke kaka pusi kechehang he. Kaka pen ha, kaka Ingtipi. Lapusi kehang. Lapusi kechehang kaka Ingtipi. Nelitum ta thangta chinidunde, nelitum ke hemprek. Hem chetam bokhet pu jong neli ta kam ong ajat pu vang thekthe pu chinidunde, la osomar aphan nangchardik pi rai pi rui anvetlo chinidunde ha ajo. La kai sonsi hem dolo ma pulo avedet nangchelanglo avedet lo. Aji non ye nahok le do, nahok le dam dam osomar aphan van nangpo vangvoi pulo. Ande la osomar ta kachingtung lo jo, osomar ta don don nan dan de la. Si nahok le do, nahok le dam ta pachevang vang noi si pulo. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.